My father was a U.S. diplomat stationed in Berlin. I spent most of my youth there. It was a beautiful city. I'd spent 4 years training at West Point before America joined the war. Now I was back in Berlin, recruited by the OSS because of my knowledge of the city and the language. The Russians' final onslaught had begun at dawn. It was only a matter of days before they would take Berlin completely. I was a sniper, one of an elite unit. Disguised as Germans, we each worked alone, assigned to the most difficult tasks, deep behind enemy lines. But strangely, on this mission, the Germans were not my target. What was left of Hitler's military was rapidly falling to the overwhelming forces of our Russian allies. No, I was here because the OSS had learned the Soviet Secret Service, the NKVD, had mounted a top-secret operation aimed at obtaining Germany's atom bomb. If they gained the A-bomb, Stalin would use it to dominate Europe. This was an immense threat to the global balance of power, potentially even a greater threat than the Nazis. So I was here to assist the OSS's efforts to prevent the Soviets succeeding. With World War II not even over yet, I was now one of the first soldiers of a new war, the Cold War. Okay, Leit, do wir probieren mit dem ersten Teil von Sniper Elite. Un im Song ohne Wenn und Aber, ins Vergnügen. Pass auf, Einzelspieler. Ein Profil hab ich schon, gell? Ich hab schon ein bisschen getestet. Und wir sperren die ganze Sache, pass auf. Auf Benutzer definiert. Wenn der schwer sperren. Aber dann mach ich da realistisch, 20 Meter. Hollywood, 8 Meter. Ja gut, ich mach's mal so, oder? Wird schon passen. Keine Ruhmpunkte, drauf geschissen. 16. April 1945. Das deutsche Treibstoffdepot in der Nähe des Berliner Vororts Karlshorst wurde eingenommen und dient jetzt dem NKWD als Hauptaußenposten für den Vormarsch. Leider hat in der Abenddämmerung eine deutsche Panzerdivision auf dem Weg zur Front in den Randbezirken der Stadt eine russische Panzerbrigade angegriffen. Beachte, dass die letzten Kampfhandlungen, wie zum Beispiel gelegentliche Granateinschläge, noch immer im Gange sind. Dein erstes Ziel besteht darin, dich mit unserem Informanten zu treffen. Er kann dir alle Informationen über den Grundriss des Treibstoffdepots sowie geeignete Ausrüstung zu deiner Unterstützung geben. Noch etwas. Für die gesamte Operation werden du und alle anderen Agenten das Codewort Adlerwache benutzen, an dem ihr euch gegenseitig erkennen könnt. Ja, Freunde, eine Bombenstimmung in Berlin. Da bin ich genau richtig. So, ich bin jetzt als Deutscher verkleidet. Wo muss ich noch bin ich? Bin ich ein Ami? Wahrscheinlich, oder? Alter, mit der Steuerung kenn ich mich aus. Und wir müssen dafür, oder? Zu dem roten Kringel. Ziel Nummer 1. Munition und Waffen, gibt da drum. Aha. Dann mag ich behaupten, auf der schwierigsten Stufen muss ich auf der Hut sein. Und speichern kann ich auch. Mein bester Frankie. Links schießen, ja, das weiß ich schon. Da passiert aber nichts Neues. Ja, Mann, weiß ich auch schon. Oh Gott. Der klatscht mich zu, gell? Mit Infos. Und der Panther da hinten? Wo ich den gefunden? So, wir müssen laut Karten da rechts abbiegen, gell? Das ist immer ein Getrummel da. So, jetzt sagt er, grüne Markierung. Die kennen wir schon. Der Feind in Überzahl. Warum sagt der Feind? Die sind da vorne noch. Dort. Eine Stimmung ist da. Was sagt er? Feind voraus. Die Leertaste, nein, die hat jetzt nix. Ein Infoterror. Also, Bruder, sag doch an. Das ist bei dir. Ja, Anfängermodus haben wir nicht. Weil wir sind ja keine Anfänger, oder? So, das war jetzt eine Granate. Freut mich. Erhöht die Stimmung. Nachladen, nein, damit nicht. So, die nächste Info, die wir aufhören. Der größte Feind sind die Informationen. Statt die Granaten. Oh, warte mal. Der Knabe da, der nickt mir. Der Geflüchter. Geh weiter. Und die Schädel nicken. Oh, da. War, glaub ich, die erste Bekanntschaft. Er springt umeinander. Hey, Ivan, die Vierer doch. Einer oder zwei? Ich kann speichern. Wo ist schon? Und die nutzt ja. Und da kommt er, wenn der mag. Hey, fix. Ivan, Baby. Hey, Kumpel. Drei Kugeln müssen langen. Eben gelangt doch nicht. Aber er zuckt noch schön. Ich sag, du hast wieder heißer Ritt durch das Spiel. Eine Knorre. Was möcht jetzt schon wieder? Oder hat er so viel speichern? Der bin ich dran. Gründlich untersuchen. So mal. Das hat aber gute Chemie. Mann, ich brauch den nimmer. Eine Granate und ein Medikit. Respekt. Das is immer die Trommel da. Hat das eine Bedeutung? Was möcht er? Aus großer Entfernung mit dem Scharfschützengewehr schießen. Auf das werd ich nie kommen. Aber hurtig. Wo spricht denn her? Alter, die Leute sind durch, gell? Halt mich jetzt gut. Und laut Karten Ziel voraus. Wie gibt man? Kuckuck. Da bist du. Ja, ja, du. Ich grad ein bissel waagericht. Ja, den raum ich aus. In meiner Not brauch ich alles. Blinkende Pfeile. Und dann? Angriff, du. Wer greift die an? Wer blennt da? Ja, da ist er. Du siehst übel aus. NKWD-Patrouille. Hast du die Infos über das Treibstoffdepot? Ja, hier ist der Grundriss. Hauptventil und Schalttafel sind markiert. Aber es gibt ein Problem. Der Kommandant hat das Lager überraschend verlassen. Er kommt erst in 4 Tagen zurück. Na schön. Ich kann 4 Tage warten. Warte! Was? Das NKWD. Mein Freund wurde gefangen genommen. Hilf mir, ihn zu retten. Du würdest mich nur behindern. Zeig mir, wo. Und den nächsten sicheren Ort, an dem ich ihn zurücklassen kann.